Televishoni mibawa yokhayo mbambande kawawa. Ndeno timangoseka tikamva wena akumakuwa kuti yete ati yete akuti iwowo ndi nambala 1, komano sakudziwa zoti iwowo ndi ana kuyenda sadziwa, ndeno amangokwawawa. Zona zake za ife zenizeni kafunseni kuchikwawa, hana kakulongani kweko kukupangizani anyakwawa kuti nsanje tuchitipa mibawa imaonekanso bwino kudowa. Ife sife angoni, ndeno pa zathu zokonda sitingayekepo mowa, itidzingo mwa mibawa yomweyo awa hana mwachepa sife munda, ndiyeno palibe zotikawa. Amatinyadira atu anthuwa amvekerati mibawa imawachotsa nkhawa, ndeno tina tiyana todziwa kupepesa ndatipeza tikukuwawa, timvekere achinatapiwa mibawa kuti wa wa wa. Ei, mibawa kuti wa wa wa. Mibawa kuti wa wa wa. Creativity tatitazozi imatipasa zabwino zomwe tili nazozi, tauzeni achina nadzonzi asatalikire tionere mibawa ndi apongozi. Mukatimva zi ndili pasi pa mtengo wa mibawa pathu nzi watching television mibawa nkhawa ndilije nditofikanso ma wa. Ndimakhulisa. Tikulandireni ku program ya Ulakatuli pa Mibawa, nthawi timabweretsa aluso osiyanasiyana la ulakatuli. Kodi anayamba bwanji? Nanga masomphenyawo ndi otani? Timanenetsa kuti ngati amibawa timafunitsitsa nafenso kupititsa patsogolo luso la ulakatuli. Mukakhala ndi luso limene lili lobisika, kaya ndinu achichepere, timakulolerani kuti mubwere pano mwauze Amalawi za masomphenya anu, mapulani anu ndi otani, ncholinga choti nanunso ndithu luso lanu lipite patsogolo. Komanso timapereka mwayi ngati muli ndi luso la ulakatuli kapenanso muli ndi ndakatulo zoonera, zibweretseni kudzera pa nambala imene imaoneka pasiyo, ncholinga choti nawonso Amalawi adziwe ndithu za luso lanu. Ine dzina langa ndi Aida Mwambazi Anyampamira. Ndiye mmene timapangira muja kubweretsa mlakatuli kucheza naye, kapena timabweretsa ndakatulo zokhazokha kuchokeranso kwa alakatuli osiyanasiyana, ncholinga choti nanunso mupange appreciate luso la alakatuli athu akonkuno ku Malawi. Lero ndithu tikhe tikubweretserani ndakatulo zosiyanasiyana kuchokera kwa Mfumu Chiswe amene akhala kukhazikitsa DVD yake pa 6 December. Ndi zosowa kwambiri kupeza munthu mlakatuli nkujambulitsa ndakatulo zosiyanasiyana zoonera nkumakhala ndithu ndi maplans oti nkupanganso DVD. Ambiri tinazolowera ma CD okha, koma uyu ndithu wachiganizo kuti ndi chanzeru, ncholinga choti nayenso ndithu atumikire ulakatuli wake, makamaka inunso mumve uthenga wambiri kudzera mu luso lake. Bwanji tionere ndakatulo zimenezi. Namagesi iwe, namagesi bwanji ndikupyopyone ndi milomo yangayi, ngati mwangozi ndikukhumbatire ndi manja angawa. Chikondi changa chopanda mangawa, chikondi changa chikuchose nkhawa, mpaka olelesa bwera azalelese kuti mtima wanga osala ndi chikondi chopanda manga, chambe chopanda banga, chosala mtanga. Mtima wanga olemedwa ndi undekhawu upepukidwe kuwawa malingaliro achikondi omwe ndimawasunga a iwe, kuti mwina ngati kuli kutulo, tulo lichite balala ndigalamuke, poti undo okhawa wanga wanzama mwayi okumana ndi iwe moyenda oyendayenda m'malingaliro anga. Iwe namagesi ndilole koma ndikupyopyone milomo yanga yomwe inatherera denje, milomo yanga yodyera mtapasha, milomo yanga yomwe sidakokepo usi wachingambwe, milomo yanga yomwe sikoka matokoso, ikumayendi yako yodyera malibisi, yozolera utoto ofira ngati tomato ochokera kwa namphungo ogulitsidwa pa chinakanaka. Manja anga iwe namagesi akhuze lako thupi, thupi londimeresa semwe pokuthira ng'ala. Ungazire ndi ako manja nyumba ya libanda ngati muja achitira anabanda kwa achikanda, kuzira atu koma ndi maziridwe aluso, mutu wako kulungidwa ndi mathevule. Ungaseze msuko ozala ndi mazi, mazi azi otungidwa ku chisime, koma msuko wombidwa ndi azimayi ako amangame mawa dziko lili ndi mame, ogulidwa pa msika wakumboyera la Mulungu kapena lachinayi. Milomo yako iwe namagesi ingadye nsima ya mtandaza ndiwo zake chipere cha nandolo chopukusidwa ndi mpukuso. Chothidwa chidule anyezi ndi phwetekere. Miyendo yakoyi ingayende miyala yakwamwera, kanjira kopita kwa nyanga yathyoka, koma mapazi opanda nsapato. Iwe namagesi, ndilole koma timvane, ndikupyopyone ndi milomo yangayi, ndikukhumbatire ndi manja angawa. Mawere ako awiri ofanana ngati mapasa uziyezeke pa chidali changachi, ndi nsonga za mawere ako osongoka ngati mbola ya matendevu ugunde chidali changa. Lero lomwe mdima usanagwe, pompano takumana pano pa msika wa pachonde, tiutole msewu wopita kwanu ukakumana ndi makolo ako. Ndikawawuze nkhoswe ngwa lero, ukwati ngwa mawa. Ndikawawuze kuti ine ndekha sindilola iwe namagesi okhala mchikoka kuyiposa nyesi, owala kuposa gesi, ukawalire mkakhumbi kanga. Ine potuluka mu chipani cha akalikokha, undilumbirire mpaka kalekale ngati ngumbi zothothoka mapiko, iwe ndine tilondolana. Mundikhalire Mulungu. Lord, you know my wicked nature. Ndikudza kwa inu ngati wina wopanda bwenzi, kwa inu Yehova ngati wina mwakuthamangitsidwa ndi khamu la adani omwe adala abwenzi, mabala olasidwa ndi mipaliro. Onani chitungu chosamba cha osowa mtendere ndi mpanipani, osausidwa mwini masauso ine, maso onthunthumira awa. Onani mtima wa wina okulungizidwa ndi mantha, kapolo lema ndi gulu la uchimo, ziduza moyo osowa chiyembekezo. Landilani, ndine mbalame yomwe yatopa nkuluka pamwamba pa madzi a nyanja opanda gombe. Ndili ngati gwape pakati pa gulu la agalu achiwewe odzolenje. Ndanamidziridwa mlandu woopsa osatha kuzilankhulira ndekha ine, pokambidwa mlandu wanga chigamulo chitakonzedwa kale. Ndayimirira mu thope lodzama lopanda mphondero, wokula ndi zilakolako zizolowezi zonyansa ine. Moyo wanga ngati moto osowa nkhuni ukulala. Ndine mwini thupi losunduka ndi madwale amgonagona osachilisika, ogomesa bongo mwadoto oswirika ndi udotolo. Mtima watupa ndi chikumbumtima chondisausa, popenya zithunzi za ntchito zanga za mu mdima. Ndayima pakati pa zoopsa ziwiri zomwe ukali wake ngondikankhira mu dzenje la imfa. Pokongoledwa thupi langa, moyo powuluzika mchifuwa changa, mtima posiriza ndime yake akagundidwe, mfupo phulika, makutu anga ponyambitako ngoli yotetemula kuchoka kwanga. Khiri osazikana ndi wina yemwe iwo ankati ankamukonda, kumaliphira kundilandisa ku imfa ndilikwira. Kwa inu kuthawira Yehova ngati kuthawira ku mudzi wa malinga olimba, kwa inu ngati kuthawira kwa bwenzi lokondesesa, lomvesesa, losamala. Pokhululuka mphulupulu zanga zonse, mundikhalireni bwenzi Yehova, mundikhalireni linga Yawe, mundikhalireni kholo Mulungu, mundikhalire phanga lobisalamo, chisime chosefuka ndi madzi ozizira kolefuka ndi luzo ine, wondiyimirira pa mlandu omwe ndanamiziridwa ndi ondida. Kholo wamasiye opandiratu mugwira mkono opandiratu chiyembekezo ine. Inuyo Yehova yemwe mulibe mthunzi osinthika, inu yemwe mdima umawala pamaso panu ngati usana, sing'anga wamkulu bwenzi la othodwa, njira zanu zili mkamvulumvulu. Inu mulengi mwe munandiziwene bwino kuposa onse, munandiziwene nsadabadwe, zowo zanga sadaumbike mimba mwa mayi anga. Mfumu ya mafumu yemwe dziko lapansi chopondapo cha mapazi anu, ine mundikhalire Mulungu. Yesu bwenzi mtimanga. Nthano ya Yesu. Mutiuzeko nthano Yesu Khristu. Yesu Khristu yemwe adatipulumutsa ndi imfa yake yapamtanda, mpulumutsi wa dziko lonse yemwe thupi lake sidolere m'manda. Yesu otchedwa Mnazarayo yemwe ukulu wake udadziwika ali mchikuta ali khanda, mnyamata wa ku Yudeya yemwe anzeru akummawa adaza kuzamzonda ndi mphatso zawo iye ali khanda, mwamuna wa mtanda yemwe imfa yake mchipulumutso kwa anthu miyandamiyanda, ndi chikondi chake chosefuka akuyitanirabe mu ufumu wake ochimwisisa ambanda. Zina lake lutchulidwa nkhale ndi ophunzira kulankhula makanda, mwamuna wa ku Galileya yemwe zaukulu wake ndi mphamvu zake zivomereza ngakhalenso ziwanda, ndi mikate isanu tinsomba tiwiri koma kudyetsa anthu miyandamiyanda. Mutiuzeko nthano ya Yesu, za malo ake obadwira, koma kukhala m'khola la ng'ombe. Kama wake ali khanda koma nkukhala modyeramo ng'ombe. Anthu oyamba kumva za uthenga wokubadwa kwake koma nkukhala sasamba weta ng'ombe. M'mudzi wokulirako koma nkukhala ku Nazareti komwe Natanieli sankayembekezera kuti nkuchokera kanthu kabwino. Zachonsezo chake choyamba pa ukwati wakukana maza ulolowa eti nkuwasandutsa uchema. Abwenzi ake apamtima koma nkukhalanso zosawerengeredwa am'mudzi ampalazamba kandapatuwe. Tiwuzeni ife nthano Yesu Khristu, Mulungu wachikondi osiya ulemerero wake nkuvala maonekedwe awo munthu, mpulumutsi ozichepesa, mbusa okonda nkhosa zake ozidyesa ku busa la msipu obiriwira ku madzi odikha, mwana wa munthu osakhala nawo maonekedwe osirika oti ife nkumulakalaka, bwenzi lokonda lokanidwa lothawidwa ndi abwenzi ake apamtima, mphyophyoni ochokera kwa bwenzi ozaza okutulidwa ndi udani, chizindikiro chompereka, zati makobiri titatu mtengo womugulisira, zakatatu wokanidwa ndi bwenzi tambala asanalire katatu, mitanda itatu iye powerengeredwa ndi okuba ambanda, za masiku atatu omwe iye adagona m'manda, za mabwalo omwe munkasemedwamo munkapekedwa milandu yaboza. Mutiuzeko nthano ya Yesu. Yohane 21:25. Kuzingwa kwathu ndi muliri wa korona kwayanika poyera mantha athu ndi kuchepekedwa nzeru kwathu. Tonse kakasi wamkulu ndi wamng'ono, anzeru ndi mbutuma, achenjerekere ndi ziserekwete, makhumucha ndi akafansiyanji, omveka ndi opanda mayina afe, kukhosomola kwa chizolowezi, kokokola fumbi ndi akalungusese kummero, komwe powirikiza kuwiritsa masamba a bulugamu kunkathawira kutali. Lero ndi gwero la mantha ochititsa njakata kuchita mtindi cha anthu. Chiwerengero chogwesedwa ndi muliriwu posanjikizana anga cha nkhuku nthawi yachitopa, zuwa potitha kugalamuka kumawa, mbiri ya muliri wa korona kuthimbiriritsa make khutu. Imvani ni Yehova mfuwu wathu, onga waulumidwa ndi njoka mchipululu pa ulendo wa ku dziko la malonjezano osogozedwa ndi Mose. Tcherani khutu kuchema kwathu, kubuma kwathu, tadza nayo kwa inu mitima yopanda kanthu. Ana anu ife opulupudza, otitimira mu uchimo, ozithemba ndi zachabe, osakumverani Mulengi. Mukasunga mphulupulu inu Yehova, angayime chilili ndani? Kuyesera kwathu konse yankho lake nkulephera. Nzeru yathu yambwambwanisidwa. Ali kuti nanga akaswiri otamidwa ndi nzeru ndi upangiri aja, aneneri athu ochita profesai aja, otumpha amasenga ndi amawula. Dziko lindilani Yehova, ife nzolengedwa zanu Yawe. Kwa inu kokha nkomwe tingapezeko machiriso, posatira ife malangizo a zaumoyo osamba m'manja ndiso pafupipafupi, popewa ife moni wachikondi chili m'manja tidawuzolowera uja. Musatiyang'anire kumbali Yehova, kumbukirani ntchito ya manja anu. Poopsedwa ife ndi olakatika ndi muliriwu kutali mpafupi, tiyandikane nanu koposa kale. Pa inu pokha tidalire tithawire, pota zaumoyo poninkha ife ophungu, otumphawo potumpha-tumpha kusaka mtera, okhukutiza ochekera pena outamira, atsogoleri a dziko pokhwimitsa malamulo akalowedwe ndi katulukidwe ka anthu mu dzipata. Izi zikuphula kanthu mphambe mchake kwa inu ndi maondo tagwada, mulili unzenizeni siphada. Mukhale mchirisi kwa omwe akhuzidwa, mtetezi kokonera kutali, monga ana Israeli ali mchipululu polumidwa ndi njoka za moto. Tiyang'ane kwa inu njoka ya mkuwa. Ndakatulo zimenezo ndithu kukusangalatsani kufika ndithu mpulogalamu imeneyi ya ulakatuli pa mibawa. Tinanena kuti ndi special makamaka kwa Mfumu Chiswe amene takhaso tikunsewerera ndakatulo zake zosiyanasiyana, timamulimbikitsa timamubweretsa mapulogalamu osiyanasiyana kuti aonjezere ndakatulo zake ndiye zathekadi. Nafenso timafunitsitsa ndithu nafenso timuthandizire njenga choti nanunso mukakhala ku nyumbako ngati mukufunitsitsa mupite ku event imene wayikozayo musavutike. Takulawitsani ndakatulo zabwino zabwino, ndakatulo zimene ndithu anakhala pansi ndi luso lake komanso jambo lake akuoneka ndithu. ndithu kuti zilimo ndithu komanso ndi zamphamvu. Mdzakhalenso pamenepo sabata yamawa amenenso tizabweretsenso ndakatulo zina komanso pamenenso tidzachezenso ndi mlakatuli wina ncholinga choti nanunso muzadziwe zaluso lake. Tithokoze ndithu pamakina Sandra Kanzinge, nonse awanso ndithu pa kamera Ronex Phiri amenenso ali mkonzi wa programu imeneyi ya Ulakatuli Pamibawa. Ine dzina langa ndi Aida Mwambazi Anyampamira. Mwakoma nonse.